Et je lui ai dit à mon amie, je lui ai dit écoute, là j'ai trouvé quelque chose pour toi, elle est folle de joie. Elle rentre de Tahiti bientôt. Chocolatière Christophe. Gravé, magnifique. C'est une marque que j'aime beaucoup. Spécificité pour gaucher. Très très rare, repercé, étoile ici. Fantastique. Christophe avec gravure. Très beau modèle. Avec anse ébène large. Voilà.